Martin Paes bisa main. Here we go. Hernando Ari hebat nggak? Hebat, keren. Tega nggak kita lihat dia di cadangan karena ada Martin Paes misalnya hadir? Rela lah, gila kok ya. Orang Hernando hari ini main bagus, minggu berikutnya dia main jelek kok. Kecuali dia udah konsisten main, bisa bikin kita tenang. Siapapun yang main, kalau Indonesia masih Piala Dunia, ngapain kita repot-repot? Dan aku ribut-ribut tentang, kita lo saling support Paes sama aku. Buktinya waktu aku melawan blunder lawan Irak, dia blunder juga di tim. Nggak apa-apa, kita bakal support pemain manapun yang penampilannya bagus. Paes sudah menghubungi Hernando Ari, dan Hernando menyatakan dirinya tak takut dengan kedatangannya di skuad Garuda. Exco PSSI Arya Sinulinga menyebutkan bahwa Hernando tak sabar ingin bertemu dengan Martin Paes yang telah mengambil sumpah sebagai warga negara Indonesia. Arya pun bertanya, "Kamu tidak takut saingan dengan Paes?" Hernando menjawab, "Tidak, aku mau belajar bersama dia." Ucap Arya menambahkan, meski kedua pemain belum pernah bertemu secara tatap muka, Paes dan Hernando telah menjalin komunikasi secara daring. Martin Paes sangat suportif menurut saya, karena dia kemarin waktu saya sempat ada player of the match itu, dia mengomentari di kolom komentar, jadi kayak saling mensupport lah satu sama lain. Walaupun kita belum ketemu ya, jadi saya sangat senang dan welcome kalau dia datang. Kalau seandainya Martin Paes datang, kasihan nggak dia? Ya enggak lah. Ya juga ya. Ya enggak lah. Hernando pasti bakal lebih termotivasi untuk bersaing jadinya. Reaksi Madam Pang mendengar Martin Paes bisa belat timnas Indonesia. ต้องยอมรับว่าวันนี้เนี่ยมันเป็นวันที่คือมันเป็นโอกาสเดียวแล้วที่เราจะไปเล่นบอลโลกรอบนี้ได้ ที่ขับคัดคัดชาย การเล่นของเราวันนี้ต้องขึ้นอยู่กับผลการแข่งขันของอีกคู่หนึ่งคือคู่ที่เกาหลีกับจีนเล่นกันด้วยซึ่งเกาหลีชนะไป 1-0 laki katai titatคัดจับใช้ล่ะ เราเองต้องการชนะ 3-0 นะคะซึ่งก็น้องๆทุกคนก็เล่นกันอย่างเต็มที่แล้วนะคะในความรู้สึกของน้องๆทุกคนเนี่ยแป้งคิดว่าโดยเฉพาะน้องที่อยู่ทีมมานานทีมชาติมานานไม่ว่าจะเป็นมุ้ยเจอุ้มดังสารัตเนี่ย sapi kataiกับใครที่ใช้ ทุกคนมีความรู้สึกเสียดายแล้วก็ผิดหวังบางคนก็ร้องไห้เพราะว่าเขาแทบจะหมดโอกาสแล้วที่จะได้ไปในรอบหน้า lakiจับใจและที่จับไทยใครที่ใครที่จะอินโดนีเซียใช่ล่ะ เกมนี้เป็นเกมที่วัดชะตาของหลายๆคนก็แม่งก็ขอบคุณน้องทุกคนที่เล่นอยากกันอย่างเต็มที่นะคะขอบคุณแฟนบอลที่มาเชียร์กันอย่างล้นหลามและทำไม่ได้นะคะ ที่ชาใช้ปัญหาเซลเวียดนามกี่ขับใครมาดำปั้งกี่ชาย ไม่เป็นคุณกับเราเลยนะคะไม่ว่าที่เกาหลีจะชนะจีน 1-0 แล้วก็เราเองไม่ทำไม่ได้เหลืออีกลูกเดียวนะคะมันอีกลูกเดียวเนี่ยแต่มันมีความหมายมากมายมหาศาลในใจของพวกเราทุกคนเลยนะคะที่เราทำไม่ได้แป้งต้องขอโทษแฟนบอลขอโทษทุกคนจริงๆนะคะที่ทำไม่ได้แป้งเคยมีความรู้สึกอย่างครั้งหนึ่งตอนที่ไปบอลโลกหญิง Cacaki Indonesia 3 dicacai dicai pikai. Ternyata Martin Paes adalah kiper termahal yang dimiliki oleh timnas Indonesia. Mau tahu harganya berapa? Kiper timnas Indonesia sekarang yaitu Martin Paes. Berdasarkan website transfermarket.co.id, harganya 26,07 miliar. Sedangkan kiper utama kita sebelum kehadiran Martin Paes, Hernando Ari, hanya bernilai 4,35 miliar. Dan ada lagi Nadeo Argawinata, salah satu kiper dengan caps terbanyak dengan timnas Indonesia. Market value-nya di atas sedikit Hernando Ari, yaitu 5,21 miliar. We've seen that you have some Indonesian roots, bro. What was that process like for you to eventually, or potentially play for the Indonesian national team? I already knew for 3-4 years that I'm eligible for that because my grandmother is from there. Basically, she told me everything about it. She was my history teacher in the high school. Every time she will give me the classes, she will cook Indonesian food and learn me about like the history. She opened up about like her own history there with the war. And then last year, she was like, her health was going down a lot. I really want to consider this as a sort of an honor to her, but also as a great opportunity, right, for me personally. So I went there in the off season. I got welcomed there really a lot. I got my citizenship there in May, and now it's in process to play in September
against Saudi Arabia and Japan, and I just can't wait to play in front of the fans there in the stadium. I believe that stadium is going to be amazing.